mwyn y thai. Arian, so ti'n mwyn i unrhyw un ffind y master ti ddyn rhywbeth lori na i ti? Os dim eisiau i weid wrthoch chi pa mae'r lwcus ma'n o'n wedi bod. Nes i ddim ystyried yr effaith fydde fi'n ei gael ar ei meddwl i. Dwi wedi cofio beth i gwyddoedd. Non yw'r un o'r ychydig sy'n deall siw mae byw rhwng fforin. Disgwyl ar ôl y tir, gweithio'n galed, er lles pawb. Os o'n gweithio eisiau fi weid? O da ni ddim byd i neud ar peth. O'r pocket yma ti'n gwedd. Ni wedi gryndo ar Jeff a di gwrthod cymryd y ffarm lan. A dawn ni jobs da. Symudon ni'r plant o'r ysgol ag i be. Ble o ti? Y noson cas defed gwyn i twgyd. Ni'n gweld i'n cysgu'n sownd.